此际的赈灾卡车一抵达，居民有秩序地排队领取物资。在油料缺乏的情形下，他们无法出门采购，多期盼能够有物资送到村子里来。如今愿望成真。大哥，ada lima tahun laki perempuan。送来的物资包括了大爱面、水以及生活必需的用品，另外还有二手衣供受灾的乡亲挑选，这些都是从台湾和雅加达辗转送来。随行护送的军人朋友也加入了发放的行列，志工们的带动唱更是增添了许多欢笑声。Itu sekedar untuk bantu untuk mereka, ya semua mereka bisa terhibur.Untuk melupakan bencana yang mereka alamin. Makanya anak-anak itu kita kumpulin, kita suruh mereka nyanyi-nyanyi, kita memberikan permen, kasih roti, kasih biskuit gitu. 这台卡车有满满的正能量，再来的是希望和爱。Kemudian sudah diberikan beras, apa makanan-makanan apa saja yang ada kita ini bahati semua. Jadi rasa bersyukur kita itu orang dari luar dapat membantu kita di sini.这一天要发放1200份物资，除了500份在巴鲁市清真寺发放，另外的700份都由卡车运送到纳塔巴鲁区四个较偏远的村庄，让受灾的乡亲能够亲手拿到物资。大爱新闻威力古纳迪印尼报道。